Nimbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya timday mandingged. Tituloy iti may sa manen napakasaritan, na income na pili ay tampok dito ilaing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ha? Saan tayo ama panijay, manang? Ha? Taapay? Nakasarita ko niya Atty. Bartolome. Anya? Ulbud mo't gayam ni mama, manang? Ha? Anya ka din day tangay bagbagan mon, Ray. Apay, anya ti imbagbaga day jay nga attorney kan ka? Kuna ni mama, basit lang ti ilako tayo. Ngam kayat namat gayam nga ilako amin ti sanikwa tayo. Anya? Ala, rabak laang ni mami day jay kan kwa na. Ay, na yan ni attorney. Di ila marabakan. Mabit lang ha, mon, Ray. Mapanak bit iti ayan ni mami. Mabit lang. Kasano nga taday jay? Saan ko amaawatan? Asino nga tati agsasaw iti agpaiso? Surutak man ni Manang Angeli. Mapanak mamat iti ayan ni mami. Tamagak man, no apay akas day ti imbagan ni attorney. Wisit pa talaga dahil nga attorney. Ha? Manurog, mami. Agong ungat damamakan Manang Angeli. Sa anak pa lang umasidib ta mga noong tandak. Basta santan nga ay aywan ni Monre. Tano maila ko tayon ti salikwa tayo. Papanawot ton dayjay abon re. Ala, apay nga yakas day ti bagbagan ni mama. San tayo ti agartista? Akam pa idi, nasingpat tayo ka ni Monray. Maala tayo ti kayat tayo. Pumanawak dito yan. Karamidan na. Mapanak iti ayan ni Nana Lovely. Itay ka pa'y lasumanangit, Monray. Namdi mo mo't ibaga ti pagsangsangitam baraw. Apay, anya nga min ayat ti pagsangsangitam. Ay na, makapadanag ka man baraw. Dangamin mama, kan manang kong Angeli. Apay, anyat inaramidakan ka. Dinangranda ka kaday. Saan? Luk-lukon dakmat. Apay, aya, anyat inaramid ka. Basta, luk-lukon dak. Sige, mapanawon iti silid ko. Takayat ko di agmay-may sa. Sigay, ayaban naklaan wain loan na ka sa pula, ma. Uwan, Nana. Come on, iho. Don't cry. Anyat pagsagsagitam. Ibagam no anya ti kayat mo, iho. Kayat mo, tagpasyar tayo. Saan, mama? Anya nga ro ti kayat mo. O ala, agrubwat kakit din. Tarumwar tayo, wen. Mapan tayo iti ayan ni attorney. Tada na patag nga ibaga tayo kan kuana. Saan, mama? Luk-lukon dak lang. Ha? Nangikuti saritaan nyo kini Manang Angeli. Agin sisingpat kayo lang kanyak. Ha? Anya ka din day nga ibagbagam. Unay kan aya. Ay, umay ka man kiti. Arak upak man to'y anak ko. Saan, mama? Artista andak mo't lagayam. Monray. Diyak kayaton nga ilako ti sanikwa tayo. Diyak kayaton. Kung mabasit lang, ngam kayat mo matgayam nga ilako amin. Agungot ni Papa, naramidan tayo dayta. Monray, iho. Saan ako naluklukon, mama? Amukon ti amin. Buludak man nga ron ti cellphone mo, iho. Makiteksak. Ayan ti cellphone mo. Di wala ti cellphone ko. Hiyag mo daytoy.
Ha? Isublim ti cellphone ko, mama! Isublim! Nanalabang, adalod mo? Ang damot, ma'am. Makitaksak man. Awan load ko. Ha? Ay na, piman matagi ko nga amo. Pati load, awan pagloadan. Aw, adtoy, ma'am. O sige, tayo nakalaan ti numero at teksak. Ala, impanaw ng ti cellphone ka. Ay, surutan. Tagikuan ng sabot ng ti cellphone ka. Ay, Oh, bakit lapa? Apa di ka makait? Itay pala pumanagnakan ita. Masikura na ka makakit-kita di kastadyar mo. ay, kwa nga ba yung sarukaw? Ni Ma'am Angela, di namot la isubling ti cellphone ka. Itay pa'y laagsapa binulod na, ngamnay anyat orasan, di na pa'y la isublay. Saan mo na maala day jay, labang? Ha? Apay nga sarukaw. Manipo dita. May parita ni ti babaw na nakaskan ka ang cellphone dito mansyon. Tapay nga, kat sa akmat lag cellphone no nalpasan ti trabaho. Basta may paritan. Da kami ka ni Ariela, tinangbilin ka ni Angeli, ang mangalay ti cellphone mo. Anya! Ay, apay nga yakastamot tan. Anya ngayon ti pangkuntakan da kanya. Kanun oray siya. Kasanaw no adda kayat ko akuntakan. Kasanungay day tasal. Basta, anya ti kayat mi ang mapasama. Iso ti masurot. Nawatam. Ha? Naawatam ko na! Ay, uwan, sir! Imawag ka din ni Monray kada kayo, tatang? Saan pa'y anaya ay nawaw. Awawaga kita ngam di na matsungsung-batan. Ang mga no nakaturog Sige, tawagan. Jak namin masangot ti mga wagkan ko na itay iya opisina. Tabi si Saan na bale anak kaw. Umawag matladay dyan no adda problema ije mansyon ay nawaw. Wan mat kat di Akat, tinumaryon dagiti agas yo, tatang. Wen, nakong ay nawaw. O sige, tatang. Tagpulisak pa, ha? Sige lang anak kaw. Ay nawaw. Anya nga tangag pa'y suter aramidin ni Monre. Apay di na sungsung-batan ti awag ko kankwana ay nawaw. Itay pala pagriringag ti cellphone. Di na matlasong batanan. Padasot man timag na. Baring ka ba ilakaw? Anay. Ay. Anay. Wala ta. Madipay man. Anay. Ay, mayat ko man Tasurotak ni Monrigi man siyang. Pati nilablay. Diyak makontak ti cellphone na. Naka-off ma ti cellphone da dya bakit? Nagdamag ako makinkwana. Rayak na tanatawag da ay nawaw. Umayak man balasang ko. Ni, da kayo matgayam na napanyang. Sumra kayo, Ay, agyamanak. Ay. Okay, kumusta nga ni tatang mo? Saan pa'y anaimbagan, nana? Anaya, awan ka di dito ni Monray? Awan, nana. Ada ije mansyon. Kasta ay Ala, umay kayo. Mapantayo iti silad ni tatang. Amok ani tatang ti kayat yo akasarita, nana. Sige man nga rod. Agyamanak, balasang ko. Malyong, saan ko ang makontak ni Labli? Katnimat Monray, agriring ti cellphone na ngam di namot sumbatan. Agpadataapan niyang ay nawaw. Saan ko makontak idaado No kasta, saan mo pa anak kasarita ni Monray? Saan pa'y Tadi namat nga rodsong batan ti cellphone na ay nawaw. Anya, makapadanag matikas to'y. Ang mga nanya matintida ka sa napasamak. Ay nawaw. Relax, panyang. Di ka agpanunot adagos iti negatibaw. Ay nawaw. Busy dala siguro Malyong, no ka ba ulam lakit di timag na? Pang-aasim, ikarigatam ti mapan ije mansyon. Madantanag anak atalagan. Ay na. Ay nawaw.
Agsangit ka matan Panyang. Siyempre, concern na kadagiti dua. Napatagmatan itibiyag ko dalablikan mo na rin. Kasla ka pamilyak mat idan, isungay dandanagak ida malyong. Ay, nawaw. Relax ko naglang Roden. Di ka ag nervyos. Malyong, Nawaw. pang-asim, pilitam ka di ati magna. Ha? Kabailam da ita. Ang taksi ka na mapanijay. Uyugan ka no kayat mo. Di ka di madanagan. Nga mga nadamot tanda ka sa mapaspasama kay mansyon. Ay, kwa Panyang. Diyak ka ba ilan na talaga ay nawaw. Masakit ti sakak Panyang. Ngambay am taawagak manan no madamdaman ni Monre. Itan di mon itan tanpay, malyong. Ay nawaw. Makaungit ka kay di Panyang. Ako, saan? Pasadyakan. Madanagan aklagamin, malyo. Sungbatam ti awak mo, Monre. Ngamtong palam ti inbagak. Naawatam. Mama? Naawatam! Uwan, Mama? Oh, Atoy! Hello? Anaya? Hello, kumusta ka? Ape, adi mo sungsungbatan ti cellphone mo. Naka-silent ti cellphone ko, Anaya. Kasta ka di? Kumusta ka di, Tan? Okay, aklaan ditoy, Anaya. Umisam ka nga sa Monre. Ipariknam ang naragsak ka. Uwan, okay aklaan ditoy, Anaya. Naragsakak ditoy. Nagdanag kami ngamin kan kamunray. Ang pakadakan. Anaya? Sige tanda pa aramidak. Bye. Igamak matlaang daytoy a cellphone. Mama? Apay ngayon nakauyuyong kamanon kanya? Wan! Tanatangkan ti ulom. Kan maysa, makabanog ti agin sisingpat. Nang runa no natangkan ti ulom. Di mo pa'y matpatgan ti kiddaw ko kan ka. Buisit ka. Mama, agpakpaka siya. Palubusan na ko man na pumanaw dito'y mansyon. Diyak kayatan ti agnad dito'y. Ha! Saan ka arumwar dito'y mansyon? Dito'y kalaang. Padasem ti rumwar ta makaraman kamanan kanya. Ay nawaw. Apay nga takas din ni Panyang. Nakita ko ti dyan ni Nana Panyang itay, Tatang. Kasta unay nagdanag na. Uwin nga raw dahi nawaw. Kasla makaungit pa yan amang mandar kanyak ni Panyang. Imbis adatatan adang agdanag. Saan ta isumay tayo nawaw? Uwan nga ro, Tatang. Ay, Ala, pagyamanan tayo kiti, tada kadwa tayo amang ipatpatad kin ni Monray. Sa bagay mo't kikdi ay nawaw. Hoy, nanalabang. Apay, ma'am. Noon ti makitkitam dito yung mansyon, di ka makibibiyang, ha? Ha? Noong ungtan mi ni Monray, di ka makibibiyang, tapan ng disiplina laang ter aramidan mi. Un, ma'am. Anong isubli yung ti cellphone ko, Saan pa'y laang? Tagungat ni mami. Nay, apay ngay akasta, kat personal ko matay jay. Apay ngay apati cellphone ka, kat ilang mangyaw. Di yung lang arutan ititan ti sweldaw, pati cellphone ka, ilang mangyaw. Kasano akmat ngay itan? Tapno makasigurado kami asaan ka makapagpulong. Ay niya, awan ba't ipagpulong na? Ha, anyat amok ngay. Basta, di ka pa'y makaigam iti cellphone ita. Pag ginanaumpay laang dagita matam. Lukas tamot laang. Nasaysaya at no pumanawak laang dito yung mansyang. Anya pa'y lang ay aramidik dito kat awan mo't sweldaw. Agpakada akong kadagiti amaw.
Nagpagada, ang mga noong tanak ni Panyang. Una nga min ni Panyang ajak pumampanaw ditaw, aging gaadi na ibaga ti papanaw ka. Ay, kasano nga taday tuyan ngay. Awan mo't pangkunta ka kadakwada. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay, nagdagulit at talaga dagito'y a-caller ni Monray, Mami. Asino nga min dagita nga awag aya? Nanapan niyang matoy ka na yun nga miss call dito'y cellphone ni Monray. Anya? Agsisinoblat tatalo. No saan ananapan niyang tatamalyong ti agparang dito'y cellphone. Bueno saan, Anaya Sweet ti umawag. Genobia na lakit din da ito'y pinanagana na iti Anaya Sweet. Anya? Ngam apay apatin ni Panyang kat kanayon nga umawag kan ni Monray. Anya mat ti pakibibiyangan day di Panyang kan ni Monray kat nabayagan nga awan ditoy. Tsaka mo, Mami. Naamo naman siguro ani Monray ti agtawid iti kinabak nang yo. Iso ang makibibiyang matan. Rupat kwarta dagita at tao. Basta saan tayo napalubusan arumwar ni Monray dito'y mansyon. Kasjay tirumbang kan kuwana, tapno maikan iti leksyon. Saan ko makontak nila Malyong? Ay, nawaw. Ay, jak man amo iti day abakay. Jak ba't nga rod makontak ti cellphone na ay nawaw. Nagsukat nga tayo ti cellphone number. Jak la amo apan niya ngay nawaw. Ngam no nagsukat, di itiks na kumamit ati baro ang numero na kadata. Malyong. Ay, nawaw. Angam, di ka matanagan. Tanaawagan ni anayan ni Monray. Kumusta ka nun ni Monray ijay mansyon? Mayat ka no, Mike. Naragsak ka no ijay ay nawaw. Talaga nga ramidin da Madam Ariela ti amin na kabailan da. Tapno mapamati da ni Monray. At talaga nagbalbaliw dan ay nawaw. Kat nasaya at no kasta nga agpaiso. Malyong. Ay nawaw. Ewan tanda kaya da ijaw awir ka. Ngam kita mat idi ati aramid da ay nawaw. Idi saan da pa nga amo ani Monray tagtawid iti kinabak ng almaninda. Kasla nisnis ni Monray kadakwada. Kasla punas, kasla pigadan. Ay nawaw. Nilabli ti kayat ko ang makasarita. Ngam talaga ajak makontak. Mala. Tano maawagak ni Monray. Damagak tokin kuana ni Lablay ay nawaw. Itaman pa'y nga dadagiti amok. Kabarbaruman. Nakalagip ta. Dasaro ko kan Ma'am Ariela dagita. Samtak adagos ida ta mga numaong tanak man. Nujak ida sa batan. Naimbag nga oras yaw, Madam Ariela. Sir Rokaw. Kumusta ti apit, Marino? Ay, mayat mo't, Madam. Napatag ti gagarami. Isungay may kami, Marino. Kaya't mingaminan nga ila ko da ito'y adaga. Kat no addaam mo agumatan. Pakaamuan da kami kuma. Gaming ka man pa umulitin nyo, lakay Marino. Tay naganos ti Pilyam, Ay, win, sir. Wen man, tag merienda tayo pa'y. Kanuan niya timula maprutas. Mangala ka. Win, Sir Rokaw. Ngay ilako yung daytoy adaga, Madam. Sayang. Sapay napintas ti padanom di tawi. Kurang tikita. Sa anak amapnek. Kat no sala kumapoy ti kita dito'y Madam. No dayti adda sumangput abagyaw. Basta ila kukun. Taadda pangaramatak iti paglakwak. Madam? Nga matangay saan pa'y mat analako. Lalaingam latta ti agtrabaho, Marino.
Sukayam anaimbag tiraga. Tapno dumakkel ti kita. Nayunam ti panaggagat mo. Naawatam. Ay, Ti kayat ko. Iti sumaruno a panagaapit. Mapunno ti kamarin. Ti kayat ko, jay agluplupyas ti apitam. Naawatam. wen, madam. Aramidak ti amin nakabailag tapno may paay ko ti kayat yaw. Rumbang laeng. Tapno adda sirbim amatangtang danan. Dayta, laba amin dagita. Dagita pay. Manang, Ay na, di mo matipurwak dagiti murang mo itirupan ni Munray, Ma'am Angel, ay, kasi mal. Di ka man makibibiyang ditoy. Sika, bakit lovely? Bakatan ka man, nakibiyang. Ala, pumanaw ka dita. Tanida ang Monray ti mangilaba ka dagita. Ha? Alan anya pala jar aramidam. Ayun, ma'am. Sige nga raw. Ita, galgalam dagita Galgalam. Saan mo nga iwashing dagita? Kat ti kayat ko, nadalos ti panakagalgal na. Masapol a kontento ak iti panang labam ka dagita. Nawatam! won, manang. Kan, masapol a malpas mo dayta itilas od ti 10 minutos. Tano di ka pailan alpas. Delikado ka kanya. Makaraman ka manan, Monray! Nakauwi-uwi yung damanin kanya. Apay nga yakas jay. Kunak no nagbalbaliw dan. Saan pa'y matgayam? Kunak no pud nun nga ipatpatagda. Kas kamang ti pamilyada. Saan pa'y matgayam? Linukudak matlagayam. Apay ngay. Talaga ka di akas to'y tigasat ko. Ti maul-ulpita na kanayon. Ti maidadadanas. Diyos ko, tulungan na kuma. Di nakbaybayaan. Kaya't kunti pumanaw dito ngamsandak mo't apalubusan. Anya nga tati aramidak. Sigurado kayo ang kabailan yung tibagiyo, tatang? Ay nawaw. Medyo nasakit pa'y anak ko. Ano sa kun Tainak man kita ente awir ko ije mansyon. Di mo't makalagipon nga umay pumasyar dito'y balay. Isuasyak man lati mapanijayan ay nawaw. Sige nga, Rod. Aganad kayo, tatang, ha? Wen anak ko ay nawaw. Kaya't kayo ang kuyugan. Ngam adamat ngamin trabaho. Di na ka di pakadanagan ay nawaw. Kabailak ti bagik anak ko. Dikit di trabahom ti into na rin. Saan nakapakibibyangan ta kabailak na ito, okay? O sige nga, Rod, tatang. Da kayo ti makaam mo. Ni Malyaw yung durdurbel, ma'am. Umay ko damagan, no pastra ka kadaywan no saan? Saan? Padasam apastrakan, tamakaraman ka kanya, nanalabang. Ha? Saanan akayat ni mami apagsubyan day ta tao diti mansyon? Dakkel ti basol day di at tatamalyong iti pamilyami. Apay, ma'am, anyat basol na. Nagkakaw ka day. Basol na ti kinalaing na makibiyang. Anya? Masigurado mi ka ni mami. Nga iso tinang brainwash ka ni Monray. Iso asaan na kami napapatsyan ka ni mami. No, day bagami. Di na kayatan ti agtungpal kada kami. Anya? Iso a basol day di at tatamalyong. Anya nga rin tibaga kinimalyaw, ma'am? Papanawam! Tanog pilit asumrat. Mga yabak iti pulis. Ta trespassing ter aramidan na. Sige nga raw, ma'am Angilay. Ay mabiit laeng lablay ay nawaw.
alamat din pangasin. Ay, siya nga rod mati ang tanda no pastrakan ka malyaw. Kumusta kayo nga rutin ni Monre dito, Lablay? Okay kayo kadimat lang? Kuha malyaw. Ay! Aramidam dito, lakay malyo. Ay nawaw. Ay na, pumanaw ka na. Tama nga no, anya taramidan dakin ka dito. Anyat masapul mo, ha? Kwa! Kawan! Umayak lang mangumustamat Ay nawaw. Umay ko kumustaan ni Monre, taaw-awir ko matdayay ay nawaw. Awan ti bibiyang mo ka ni Monre. Tanalpasan ti serbisyom dito mansyon, lakay malyo. Saan mo kabagyan ni Monre? Awan ti bibiyang mo kinkwana. Ay nawaw, siyak mat nga ron ti binilin tayo di Sir Luisito. Hoston! Umanaw kan kunakmet. Ulitik saan kan ababaw nan dito mansyon? Isungawan ti karba nga masumrak ditoy. Ala, umanaw ka! Wag! Nga magsubliak to! Basta, saan ka nakastrak ije mansyon, Malyong? Saan pa niyang ay nawaw? Awan ti rumbang apagdanagan tayaw. Ta still alive in kicking mat ni Lablay nakitak ijay ay nawaw. Agad ni Monre ngay, nakasaritam ka di matlaan. Nakitam? Kwa, di talaeng ati problema pa niyang. Saan ko nakita ni Monre ay nawaw? Anya, apay ngay. Damdamagag mat nga rod kin ni Lablay. Kapag isumat nga minasimbungad tayo arukaw ay nawaw. Oh, Diyos ko, kumusta nga tan nga di awawir mo? Mala, di ka madanagan pa niyang. Tanod dada ka sa mapaspasama kijay, imbaga kumaadagos ni Labli kanyak. Awan matimbaga na idinapanak kijay ay nawaw. Oh, makapadanag ka talagang tikastoy Malyong. Sabali nga may dagparparik na kanyak. Ay nawaw. Relax pa niyang. Di ka unay paapiktar iti dayta. Pasaan mo mat akab-kabagyan ni Monre. Sakit di ko maatirong bangagdanag. Diyak kaya tagpanunot iti negatibaw ay nawaw. Malyong. Malalalala. Relax lang pa niyang. Awagak tumanin no madamdaman ni Monre ay nawaw. Oh, at daawag mo, Monre. Anaya sweet tinagan ti umawawag. Nobyam ka di daytoy. Mama. Sige, song batam. Ngam di ka agisawang itijak kayat. Nawatam. Mama. I-loudspeaker mo. Tapno manggag ko. Mama. Hello, Anaya? Hello, Monre. Kumusta ka? Busy ka di unay di sa mansyon. Apay adi mo sungsungbatan di awag ko kan ka. Kwa? Nakaturog ak siguro, hindi umawawag ka. Diyak nangag ti cellphone ko, Anaya? Mamimiss kan, Monre. At nakadiwayam kita, tarong warta. Inta mga titirwa. Ibagam nga at napapanan tayo. Ibagam nga agpasyarta. Hello, Monre. Agdapapanan mi, Anaya. Kaduak ni Mama. Okay. Next time to nga rudan. Aguray ka. Apay ka sila naliday ka. Agkatawa ka ngamin Saan mat, Anaya? Naragsakak. Tanang kumanan ti busis mo. Okay. Agad ka dita, ha? Anaya? No adadakis ang mapasamak kita. Yawag mo adakos, ha? Anaya? Yagmunday ta. Incancel mo matun ti awag ni Anaya, Mama? Awanan ba inday jay anobyam? Kunamutlan kalainganan nga agsasao. Anyat pangipagpagarupan na kada kami akabalay mo. Dakos kami at tao. Kasta ka di, ha? Mama? Diyak kayat dayjay ababai para kan Monre. Iso asinaamon. Saan nakaskan ko na ti kayat ko. Amay kamang iti pamilya tayo.
Sana. Diyak ka ba lang ti may sinay ti ayayata, mama? Sabali ti gagam dayjay a babae kan ka. Tilakit di kinabaknang mo. Anak ti mamirmiraot dayjay. Ala, saan mama? At da napintas at trabaho Di ni mon Anaya. ikalintagan dayjay a babae mon re. Patsak anaamuan nan asikat agtawid iti kinabaknang ko. Iso akumpet launay kan ka. Ha, masiguradok arupat kwarta dayjay a babae. Nagbitot kayo iti dayta nga atapyo, mama. Sana rupat kwarta ni Anaya. Rupat kwarta dayjay. Mamirmiraot tinagtaudan na a pamilya. Iso arupat kwarta dayjay. Kwarta laeng ti kamat naken kamunre. Naawatam. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pili pa ka talaga iti kinasirib mo, Ariela. Amom tar aramidam. Uwan masapul nga aramatag ti kinasirib ko iti daytoy agundaway, Roko. Tapno saan amadlaw a maululpitan ni Monre dito'y mansyon. Kas jay laeng ti remedy. Isungaro da belibak kan ka, Ariela. Nasirib ka no may papanan iti kakastabanan. Nasursurok matlakan ka dagita, sweetie pie. Nasirsirib ka. Saan mo't sikap? Ariela, sweetie pie, napakawanak ka din. Ha? Oh, Sorry manen, ha? pangaasim. Di mon ipalagip tinapalabas. Agkupit laeng ti barukong ko amang lagip iti nakitak. Nakita dagiti dua amatak. Ti pananglipot mo kanyak, Roko. Ala. Di tan lagi pang tinapalabas, sweetie pie. Sorry, Gwen. Promise, saanan amaulit tayo dyan. Nanalabli, sanda ka palubusan arumorda, mama? Ay, uray siyak baraw. Agpada tamon ray. Sandak met apalubusan armuar. Isuda ka nun ti makaamu agumatang iti kasapulan tayo dito mansyaw. Kay kumitin Kay supay at trabaho dahit agpalingkay. Ay, nagregato pa'y ti makipalingkay. Makabanaw. Ngam kayat ko ti rumwar, nana. Ay, pasensyakan mo ray baraw. Paglibasin ka kumamanahin yung kas makita mo. Nakapadyak tigay. Uwan nga rod. Apay nga yakas to'y mutan. Basta, no dadakas nga aramidendakan ka. Ibagam kanyakwal. Dangdang randa ka kaday. Saan matkit di? Ngam kanayon dak alayatan, kun bugkawan. Ung tandak akanayon. Uray awan mati madingar aramidat. Ung tandak latta. Anya, agpadatan ka. Uray siyak, pasig abukaw ti pamay anda makisanda ka. Monray! Saan na kaya nyo? Ay na, kasi ita, agbugkaw damanin. Pasig na inriyaw ti pamay anda makisarigta. Umay ka, nana. Mapanta itayan ni Manang Angeli. Tani, akong ungot manan. Anyang pagsarsaritaan nyo? Apay adi kay makapagsina? Kasla nagsilpo dagiti bagis yo adwa. Monray, nanalabang. Nanya ka diti iparamid mo, Ma'am Angelay. Nalpas may dagiti trabaho may. Di sumapol kay taramidam. Saan ka taday tag chis-chismes taramidam nyo? Ala, mapan kay di kusina nanalabang. Agsina kayo. Uwan, Ma'am. Oh, anya pa tang aramidam ngay? Mapan ka na. Di kagbatidor dita. Uwan, Ma'am. Si kamot Monray, ingkamot sumapol iti aramidam. Di kag senyorito ditoy, tanatangkan tumat lang ti ulom. No natulnog ka kumakada kami ka ni Mami, saan ka kumaamaululpita na kastoy? Saan ka kumaamaman mandaran?
Manang Angeli, awan mo ti madingar aramidak. Ngum apayan na uyong kayo manin kanyak. Wan tasukir ka. Ha? Awan damdamgam kada kami ka ni mami. Sukir ka nga anak. Saan mo't manang? Oh, no talaga matlasaan ka sukir. Tong palam nga ron ti kayak mi ka ni mami. Ti panangila ko tayon, iti sanikwa tayo. Tapno iti... Manjak, manang. Ay na! Ay na! Ska ka talaga, Monray! Ha? Gapo iti daytak kinasukir mo. Pag sinanda kayon iti girlfriend mo. Urayan niya ti bagbagayo. Jak to sinaan ni Anaya, manang. Ha? Di ko nam! Ngam dayto iti may pasigurado kan ka. Agsina kayon to iti nobyam. Oh, Anaya. Naimbag mo, nakaumay ka ita. Wen Flora, tama boring ang ijibalay. Isong imaya. Ay, wan man. Ado dagiti fans mo amang damdamag kan ka ditoy. Nagtala ka man. Anya ang fans nga ibagbagamat. Kat talaga, mat. Ado ti mailiw iti boses mo. Iso anasaya at mati imay ka, friend. Buko daman tagkanta ita. Italaang manan nga imay ka. Anya? Sika talaga. If I sing you a love song, will you always remember? Makapamisa talaga ti boses di tagayam ko. Nakadkadlaw nga in love day tagayam ko. Talab song manan ti kankantaan na. Tinasayaat. Kasaritak to ni Anaya naman damdama. Palutputak man anaimbag. No kumusta matan ti love life na. No kumustadan ka ni Monray. Ay, awan pa'y nga taplano dahangag kalaysa. Love songs last longer than lovers often do. So baby, let me sing a love song for you. Love songs don't leave you, but lovers often do. So baby, I'm afraid it could happen to me and you. Ay na, parikot ay dayta. Umadanin, Flora. Talaga? Agkasar kayon ka ni Monray, friend? Kaano? Namat, yung matadagos dayta. Sika talaga. Luk-lukwen nakman na na. Umadanimot at talagan. Yung awan pa'y bet sana. Lukasta. Nagsasaritaan yung di may papan iti kasaryo? Saan pa'y? Yung basta. Marikrik na. Umadanin. Kitagsagana ka, ha? Kasi kanto ti maid of honor ko. Ala, sagana am day ta, ha? Wow! Nagsaya at magtan, no kasta ngagpaiso. Ay na, uray di mo ibaga. Nabayagan na nakasagana ak, Anaya. Iso nga urayak no kaano dayta. Basta umadanin. Dumtan po. Maklaat kanto latan, friend. Nanalabang? Nakaturo ganda mama kan manang Angeli. Rumarta. Ha? Pag naantangay, kat nakapadlak mo tigay. Umuli ta Ay na, mabutunak baraw. Maungtan ta munray. Ay di kagararamay. Ag tinulong ta. Tapno makarwarta dito yung mansyon. Basta, mabutunak. No di mo kayat. Saklaangan. Basta tulungan nak nanalabli. Kayat ko makita ni Anaya. Mailiw ako ni Tinubyak. Munray. Please, tulungan nak ko ma. Uray saklaang ti aglibas. Basta tulungan nak. Kabaulak ti umuli iti gate. Sige.
Mabiit lang nga, ang mga laki iti pagtuunam. Ay na, nakabutbutang matday kang aramitan ni Tamon Ray. Anong ala, tulungan ka ba raw? Iba kang tumarong kadamalyong di mapaspasamak dito ya. Wan, nanalabli. Asido na ita nga istorbo aya. Mami, agling kayo. Lukatan nyo daytoy. Mami! Mabitlaeng. Umayon. Disturbo ka mat iti pannaturog, Angeli. Apay aya. Ni Monray, mami. Rimwar. Anya, kasano anakarwar kat nakapadlak mat ti gate? Tsaka mo ngam ko na ni Nanalabang. Immuli ka no iti gate. Anya, binuya na nga imuli iti gate? Ayan day jay alabang. Kasaritak man. Binuyam nga imuli iti gate day jay amon ray. Labang. Ay, madam. Di mo inanawa. Ay, madam. Awan pa'y amumat labang. Awan sirbi mababaunan. Konyeta ka. Ay, aguli ba kakitan? May agnagsaw-saw. Agsagan Unay aglaan. kalakit. Tano ka bilin mo. Ay, sangga ka dagaws. Awan pa'y limpyo ka na kayo. Wisit kit diti kastoy. Mami, rumor tayo. Intayo sa puno ni Monray. Sige. Si Kante agmaneho. Taamangan numaydong parko tilugan. Gapo iti nakaro apong ko. Uray si ka Nanalabang. Agrobot ka, ta sumurot ka kada kami. Ha? Pati siyak, ma'am? Wan! Tulang kaya. Rumor tayo, ta tumulong ka mang sapol ka ni Monray. Gusto da ito yan anagatang ko. Agawid akon. Tapno makaluto ang masapa ita. Anaya? Ni Monray daychay. Monray! Anaya? Monray, kumusta kan? Sagi na tinagapuam. Kan aping ita ka lang nagpakita. Anaya? Ano ti istoryakan ka? Sige, umay ka. Mangbirok ta iti mabaling pagsaritaan. Umay ka. Isardeng mo ti kotse, Angeli. Ni Monray jay magmagna iti igid ti kalsada. Ha? Wala paiso Ala, agbantay ka dito ilugan na nalabdi. Da kami lang ti umasidag ka ni Monray. Ma'am! Ijay abanda mo na Ijay ti Papananta Restaurant. Wan, Anaya? Monray. Mama kan manang Angeli? Mabit lang, Monray. Manang Angeli, Mama, isugayam ni Anaya, ti girlfriend ko. Agawid tayo, Wan. Alan, umay tama nga maisagmak ka. Ang mga nodadakas ang mapasamak kan ka di tiruar. Sana kumapay nga agawid, Mama. Manang, agpuyog kami pa itinubyak. Monray, iho. Please, saan kumamat anatangkan ti ulom? Miss, yawid min ti kabsat ko, Baliwan yung tulangan ti agkuyog. Uwan, ma'am. Monray, agawid ka pa lang, ha? Baliwan tanto ti agkuyog, okay? Anaya. Alan, please. Diyak kaya't asukiram da mamakin manang mo. Kuang amin, Anaya. Umay kakit din. Umay kanwan. Mapantayon. Iho. Anlay ko. Apay nga indurunak nga, Mama. Dinak awagan iti mama. Tamadormanak ka. Samsamantong kalangarudan. Natangkan pa iti ulom. Manipad ita.
Saan kan ang makarwar dito mansyon? Tapno maaday wamon dayjay arupat kwarta. Sa pulan nak ni Anaya. Ay ayatan nak. Kun ay ayatakmat ni Anaya. Ni Angeli, ti maibagay kan ka. Saan kat adayjay a babae? Agkasar kayo kan ni Angeli. Anya matanday ta nga ibagbagayo, mama. Agkabsat kami kinimanang Angeli. Nga maapay pagasawaan da kami. Saan kayo nga agkabsat kan ni Angeli? Taagduma ti amayo. Una, ngam si kalaang mati nami. Agmay-may sa ka nga inami. Basta noan niya ti imbagak. Iso nga ron ti masurot, Monrey. Awanan ti adupay asao. Naawatam? Mama, Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mami, anya ka din na itang ibagbagayo. Yaks! Kadiri! Manjak! Angeli, iha. Dahito ilangan tinatda apamuspusan. Tapno mapanmatlakad at ati kinabaknang. Mami, Siyempre, no nagkasar kayon kan ni Monrey, dakkel ton ti karbangam iti tawidan na akinabaknang. Si kanto ti mairanod, ta siyempre, agasawa kayon ton kan ni Monrey. Mami, please. Jak kayat. Anya kay ka di. Awan ka din ti sa balya pamuspusan. Awanan ti mapanunot ko, Angeli. Day talaangan tinatda apamuspusan. Kalakaanan apamuspusan dayta. Mami, Agpakpakaasi ak iha. Makiko-operate ka kuma. Please. Mami. Please. Kasyanak kuma iha. Mabagtitak. No saan adata ti papanan ti kinabaknang. Anya kay matan, Mami. Please. Agpakpakaasi ak Angeli iha. Pagsaya atam ti pampanunutak. Saan ang mabalin sa bali ti mairanod iti kinabaknang atawidan ni Monrey. Angeli, husto lang tinapanunot ni Mami Mawagas. Panunutam ko matimasakbayam, Angeli. Mabalin ka di, Mang Rocco. Saan ka makibibiyang iti daytoy? Taawan ti pakibiyangam kada kami ka ni Mami. Di mo sawan ti kasta, Angeli. Tanawan ti pasat ko iti biyag mo. No di nakingkab kabilangan ang may kadwa nga amam. Takkel ti pasat ko iti inam. Ay, awan bibiyang ko kadagita nga ibagbagam. Umanugot ka nga minan iti ibagbaga ni Mami Mia. Si Katerong ba nga mairanod iti kinabakna? Saan kat ati nobya ni Monrey? Naglaingdan, naisudat ti mairanod iti tawidan ni Monrey. Manjak nga rod. Madurmanak iti dayjay amon Ray. Ti panunutam kat ti kinabaknang. Saan ani Monrey? Ha? Alahan, Angeli. Umanugot ka. Tapno malpasan ti amin. Tumot ngamin kan ka Anaya anak ka, ay nawaw. Ingrata dagiti nga gina. Agasum tayo tangaramid da. Iparupa da talaga ti kinabastos da, ay nawaw. Baybay antayon, tata. Saan ko matkit di nga idaldal ti bagik iti pamilyada? Ay nawaw. Anyat pagkitkitaan dakin ka, nes-nes. Gaputa marigri kataklaeng anag taodam. Tagibasitan dakan, ay nawaw. Tatang, awan ti mading inaramid da kanya. Inignor da lang ti panangyam amo ni Monrey kanya kadakwada. Kasla saan dak anak kita. Kasla awan nakita da. Kastamot lati kahit asawan tinaramid da anak ka, ay nawaw. Inisnab da ka. Tati amuda, rupat kwarta ka. Tatang, Ay, mahay blada ka nakaw. Ay, nawaw. Kamuda siguro, kukwartaan ni Monrey. Ngayon, aramid da. Ipada dati bagita iti sa balay.
takas jeda nga men, rupat kwartada ay nawaw. Ala, huston tatang. Tama nga nung umatuman ng depresyon ti darayo. Masurunak lang nga men, anak ko ay nawaw. Isuda ti rupat kwarta. Ita, tanamuan daan ni Monre tagtawid iti kinabak ng Dede Sir Luis itaw. Sa daalaalain ni Monre iti pudirda. Di agdadata nga isuda ti rupat kwarta ay nawaw. Huston tatang. Ay, tinapatan. Saan da pagaramidan iti dakas ni Monre? Bye-bye tayo idan, tatang. Adda trabaho minton bigat. Saan? Adda, Flora. Ngam sa anak nga umayak kanta. Umayak lang palabas iti oras ito'y. Agawid akmat lang madamdama. Ha? Apay? Adda ka di parikot? Flora. Oh. Apay? Ibagang paano niya di parikot mo, friend? May papanday kay kini Monre. Ha? Adda ka di saan nyo nagkinaawatan, iti nobyo? Awan matkiti. Ngam ti pamilya na ti parikot. Anya? Panag ko na. Daktil alapad ti pamilya ni Monre iti ayan-ayat mi, Flora. Ti ka di may papaniti niya, wag mo kanya kidi kalman? Ti panangisnab ti ina kan kabsat ni Monre kan ka, idi niyam amuna ka? Wan, Flora. Nadlaw ko asa andak akayat para kini Monre. Ay, apay, imbagada ka di amismo kan ka? Indiretsada saan da ka akayat, para kan kuana? Saan magtindi? Nga marit naman. No-welcome ka iti may sa pamilya mo na saan. Saan ka di? Sa bagay. Iso mariribukan ak, friend. Diyak maliklikan kag danan. Tama nga numapukaw ko ni Monre. Ay, Banag ajak kayat ang mapasam. Diyak pabautan, Flora. Naala. Urayin tan ati sumarong na mapasamak. No bilang man, kastangag pa iso ti mapasamak. Anya nga rod. Narikat mat ano si kalaan ti mangilablaban iti ayan-ayat nyo. Takas di mat nga rod ti sitwasyon ni Monre. Wala. Nagsakit ang panunutan, Flora. Ngam na bilang kasta. Ikarigatak tungawa. Pusdaon mo, Ray. Di ka nagsangit ba raw? Nanalabli. Diyak amo ti panunutak. Nuapay akas jay matanti bagbagan ni Mama Kanyak. Unang da. Ay, uray siya. Jakmat amo ti panunutak mo, Ray. Tauray siya. Jakmat matukod a panunutan ba raw? Ay, makulkulaapan san ti panunot ni Mamam. Agkabsat kayo kini Ma'am Angelay ng pagasawaan na kaya? At dayamat kasta. Nagdumati amaya. May samot tinayaw. Iso nga agkabsat kayo laktaa. Diyak kayat ti bagbagan ni Mama. Nanalabli. Iso nga aglibasak manen. Ala ka, delikado ba raw? Ay saanan, di kan pumanawan. Maungkan taado ha. Nanalabli. Sa bagay, sanda kayo abasta kasarang. Tagkabsat kayo ka nga raw. Iso adi ka unay agpampanunaw tuwan. Tapno saan ka ama stress. Wala na. Diyak marami ti bagbagada. Sinaak ka nun yan, Aya. Diyak kabalan, nanalabli. Baraw. Kaya't ko makasaritan yan, Aya. Kasano ang makasarita? Ala, sana balay, tay ay wakto ni Madam. Taalaak ti silipon ka. Isuntaw ti usaran ta mangawag kini Anaya. Wow. Sa bagay, at damat kiti punto ni Mami iti napanunot na awagas. Gusto ni Mami. Siya ti agnumar iti kinabaknang ni Monre no nagkalay sa kamin. Ay, itorturad kung saan ti makikalay sa ni Monre. Makaparo kita panunutan.
Ipagpagapuklaangan iti kinabak ng atawidan ni Monray. Anjali, iha. Mami, Madlaw, anaunag ti pampanunutam. pampanunutat ti singasing yu kanyak, Mami. Ti panagkalay sayo kan ni Monray. Uwan, Mami. Uwanya. Umanugot ka ka din iti dayta asing-asing ko. Pampanunutat nga rod, Mami. Napintas ti wagas yo. Iso na lang ta. Ay, kas na jak mairusok ti makikalay sa iti kas ni Monray. Kas na jak ma-imagine na panunutan, Mami. May nga ubing-ubing ti mangyaltar kanyak. Anya ko ma. Kababain, Mami. Mabainak. Anjali, saan tayo mat nga iparang ti kasaryo? Ag secret wedding kayo. Ha? Kastala ang dayta, Anjali. Ti importante. Adda kontrata wenno certificate ti kasaryo. Anya tambom. Amangan numabalo kamatla adagos. Ha? Di si kanto ti mairanod iti tawidan ni Monray. Anya? Di mo ammo ti biyag, Anjali. Saan na mapupuutan ti ipapatay ti maysa at tao? Mami, Iso nga umanugot kan. Tapno malpasan ti amin. Tapno awanan ti parikot tayo. oy, Monray. Hoy, kasarsarita ka. Sumango ka man kanyak? Apay ka di, Manang Anjali. Di nakawagan iti manang. Manipod ita. Anjali kunamlatan kanyak. Ha? Apay nga Manang? Basta Anjali kunamlatan kanyak. Awanan ti adupay asaludsod. Saan Takal ti respeto ken ka. Tain inauna ka nga miti siyak, Manang Anjali. Basta Anjali kunamlatan kanyak. Di ka kadi makaawat, Monray? Iti mabiit. Pagkasaranatan ni Mami. Saan? Tsak kayat Manang? Mayat ka man wenno saan. Awanan ti maaramidam. Basta, kasta ti kayat ni Mami ang mapasama. No saan no akayat, ad-ada payajak kayat. Ngam gaputa sa anak asukir nga anak. Gaputa na tulnugak ka ni Mami. Agtong palak iti kayat na. Agkabsat ta. Saan ang mabalinti ibagbaga ni Mama? Saan tangag kabsat, Monray? Iso ang mabalinti ibagbaga ni Mami. Ha? Ulit, saan ta nga agkabsat? Iso nga agkasarta. Tata Malyong! Tata Malyong! Ay nawaw. Monray baraw. Anyat na pasamakin ka. Apay adara-dara ti kawas maw. Kaya't nakapatayin, Tata Malyong! Anya! Ay nawaw. Sino timang pataykan ka? Ay nawaw. Monray! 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 Tatang! Lukatan nyo na ito'y! Tiyanak ka, ay nawaw. Wayne! Umayan! Ay nawaw. Tatang, anyat mapaspasama kada kayo. Aping agririyaw kayo. Ay nawaw. Nagtagtagain pa ak anaya. Ay nawaw. Anyat tinaitagtaga-inap yun. Ni Monray anak ka, ay nawaw. Ay na, nagmade, tinaitagtagainap ka. Nagalas, ay nawaw. Mana, umay kayo. Mapantayo iti kusina ta uminom kayo iti anom. Ay, huwan man anak ko. Tanay, kasla marijata na nga agangas. Kapoy ti tayo dyan ay tagtagainap ka, ay nawaw. Ay nawaw. Nagalas mo't tayo dyan at tagtagainap. Ala, di yung panunutan dayjay, tatang. Tatagtagainap lang dayjay. Sa anak namin anatuloy anapan iti mansyon iti kalman anak ka. Or-orayin nagsamag jaw awir ka. Iso ang nagparik na kanyag iti tagtagainap ka.
kunayo mat ngamin amapan kayo iti kalman. Ngam di kay matgayam na pantatang. Ay nawaw, nagsubliak tanalipatak ti silpon ka. Idi kwan, si madutak mat tanarimwar. Iso ajak na panan ay nawaw. Ala, agsubli kayon iti selekyo ta ituloy ti maturog tatang. Alas 4 pay laang iti parbangon. Iturog yu pay. Ay nawaw, angin saan ako na makaturog anak ko. Sikan ti maturog. Naimbag nga oras mo, Madam Ariela, ay nawaw. Anyat ar-aramidam di tasango ti gate ti mansion, malyong. Ay nawaw. Madam Ariela, mabalin ka dito umay. Sorry. Ngam saan kami nga agsangsanga ili iti rupat kwarta. Ay nawaw. Apay mo takas na ti ibagbagam ngay, Madam. Awan ma iti panggapwam amang ibagay ti kasta kanya kahit tawan mo ti kinuskusit wenno kinurkurakot ko a kwarta. Tapno ibagam arupat kwarta ay nawaw. Di kan agkalintagan. Ammo kon ti ugalim, malyong. Mala, makamu kanu anya ti panunutin, Madam Ariela. Umay ko lang kumasarongkaran ni Monray. Umay ko kumustahin ti awel ka, ay nawaw. Sino ka kumaakon di sarongkar kan ni Monray? Kapin anom ni Monray, ha? Awan. Ngam, awel ko dayjay, Madam, ay nawaw. Idi dayta. Ngam saan itan? Iso nga awanan ti pakibiyangam kan kuha na malyong. Ala, pumanaw kan. Mabitlay. Kasaritak ko man ni Monray, Madam. Oray 5 oras laeng ay nawaw. Di mo singaan, tanakaturog. Agin inana. Ay nawaw. Ay, mabitlay, Madam. Sige, oray. 2 minutos laeng. Please, Madam, Di ay ka nawaw. di makaawat. Okay. Saan mo akap-kapin ano ni Monray? Iso adi ka kundi asidagkan kuana. Anya tamok. Ang mga nukidnapon ti anak ko. Ay nawaw. Anak mo itan. Tapakairanudam ni Monray, Madam. Anyat itantanamitim mo, malyong. Ay nawaw. Ay awan. Ay kunak. Nilabli lang ang rudeng ti kasarita. No bawal kin ni Monray. Anyat ibagam kan nilabli. Ay nawaw. Kagangay iti baraw. Sumarungkan iti balasang. Ay nawaw. Anya. Madam, mabalin na kasarita ni Lablay. Agar-aramak ngamin ken kuana kay. Ha! Saanan nga agpaaram dayjay. Siya kon ti mangibagbagakan ka. Bastad kan nilabang, malyong. Ay, isan, Madam, ay nawaw. Katnukras nak dayjay. I don't mind. Madam! Madam Ariela! Mabitlang, Madam! Nawaw. Talaga pinanawan na kung dito ayan ti Jay. Ay! Ikarika, takla ko man ti umulay dito, Jay. Ang mga no patiliw tak iti pulis. Ay! Labang! Monray! Adbak! Labang! Monray! Adbak! Ay, nawaw. I cried a tear, you wiped it dry. I was confused, you cleared my mind. Oy, Flora! Hindi mo tanaya dyan kan-kanta. Nakalagip mo ti karibal ko. Karibal manan nga ibagbagam mo, Gigi. Talaga mo? Karibal ko ni Pogi Monray. Wan, tama boring iji balayda. Itamampay. Nagsasara nung tiyumay na dito'y Apay, nagikatan iti trabaho na. Saan? Ayam basta, maboring iji balayda. Ada ngamin pagdaldalanan ti gayam ti ita. Ha?
Apay, nagsinada ka din ka ni Monray? Sakan. Alam basta, agda problema na. Iso akayat na ti makailiw-liwag. Anyang iti problema na. May papaniti relasyon da ka ni Monray. Ay, kasi natngarod mo kasi ta. Pudno a crush ko ni Monray. Ang jakmat kayat ang makakita iti gayem tangaglaglaginit. Kasi mat. Ano malang, bayan talang agkanta. Tapno mailiw-liwag na ti dudukot na. Barang maikanta na ti dagansan iti barukong na. Someone who recalled me friend. Nauman ni Malyong magpupukaw ijeruan. Ay, nagawid siguro. Uray kayat ko alukatan tigay. Ngumungtang dakmaut. Ay na, nalakayat ti mungtan. Sapay naglaing aglayat na kiti amaw. Kaya rigan nung tibalod kini Monray dito man siya. Paparitan na kami matin arumar ditaw. Hay, masikurana ko ditaw. Kaya ko tirumar. Agungit damalt no agpakadaak. Ustaw ti ko na ni Malyong kanyak iday. Agin si singput lang dagiti amaw. Ay, talaga arumwaran ti pudno aburek da. Kunamlan asino da kasi singputan idekin ni Monray. Ngam kita ay nakauyong damatan kan kuana. Parigatan da nga agtrabaho dito man siya. Kasi ita, madama ti panagdalos ni Monray iti kusina. No anya lagitan ti ipaparami ta kini Monray. Hay ka, si Maut. Oy, bakit labag? Ha? Apay sarro ka? Anyat pampanunutan. Day, doon mataro ko. Pati panunot ko, pakibiyangan na. Anyat pampanunutan ko na. Ay, kwa? Ay, awan pampanunutan. Pampanunutan lang, no niya tilutok asidaan no madamdama, sir. Itay pala madlaw. Agpalpaliw kay taglawlaw, akas na da sipsiputa. Apay, panggap mo taglibas, labang. Ha? Ay, saan, sir? Palso na itang atap mau. Oh no, amangan kit tinodada ka sa planom kadakan. Kaya't mun samot sa bidungan ti taraon mi nga iluto. Ay, sus! Agad palso na itang atap mo, sir Rogaw. Ay, saan nakakasta, sir? Saan ko nga ugalit ang panunot iti dakas? Wano kontra iti padak at haaw. Amok nga da nang isit apang panggapam kontra kada kami nga among, labang. Ngum di kag sigsigurado, tama nga na may isagmak ka. Ha? Ni ay, naglukon na ita, sir Rogaw. Awan mo't ipampanunot ti kakasyay. Ipampanunutan nakit dahi. Uray ko maano na saya at ipampanunutan na may papankanya. Padaksin naktay. Ay, muna yan. Aramid na ngamin katiras jay. Ipulagid na ti aramid na kanya. O adya, naamiris mon ti planok, Angeli. Wan, mami, husto kayo. Husto ti pangadang nyo. Una, para matlak ka data ti pampanunutan, iha. Ngam ni Monray ti problema, mami. Oh, apay ni Monray. Kasano amaan lokoy tayo dayjay. Kinasarita kon, ngam di na kayat ti bagbagayo. Kasaritak to. Nalakalaang dayta? Ha, ubing laang dayjay. Isukat ti mapaturayan, naglaingan ngay. Ha, Mami, makaraman manan kanyak dayjay. No sukiran nak. Sana siyak ti pagpungpungtutan na. kasla maim-imagine kon ti masakbayan, mami. Ha, Saan pa yan alpas ti kalaysa? Kasla marikrik na kon tinalaos sa kinaragsak ko iti masungad nga al-al daw, mami. wana. Agpesta tayon to kada roko, iha. Mabalin ka di, mami. Dayo man dadaalan ti panag-imagine ko. Oh. Dayo man niramraman da amang roko iti saritaan. Tamasurunak lang. Oh, anya launay ngamin aya ti panggurguraam ka ni Roko, iha. Awan mo't ti madi nga aramidan na kan ka? Saan na ka matabas-bastusan? Huwano anya pa'y dita? Ngam apay anagdagsen latta tiriknam kan ko, ana. Manangal lilaw. Agdadata ti panangloko na kada kayo. Ngam kastapay lang ti bagayo. Iha,
Ad-adan akagurgurak itaga po iti inaramid na. Liniputan na kayo. Ngam naglakad pa ng pakawan nyo kankwana. Inawat nyo manan dito'y mansyon. Iha, please. No di mo kayat nga agapata. Di kagsasao iti kontra kan ni Rocco. Agsagana ka na nalabang? Tanumalpas ti kalay sami ka ni Monray. Siakton ti matungpal dito'y mansyon. Ha? Anyat kaya't mo asawan, Ma'am Angelay. Ay, di ka maawatan. Kaya't ko asawan, kadagiti amin nga amom dito'y mansyon, siakton ti pinakaamom. Ha? Abangan no, sukatan kanto mata na babaunan. Diyak to kayaton ti bakat ababaunan. Grabe matay ito nagsaw. Kaslawan sir-serbit dito man siya. Kat oray bakit akom napigsaak pa'y trabaho. Pasukatak to amin nakagawaan dito'y mansyon. Amin amula, ganda dumapay. Da kayo lata, Ma'am Angelay. Mariribu ka na. Kasano ang makapagkasar kayo ngay kinimunray? Kat agkabsat kayo, ma'am. Basta, mabalin. Anya? Kamaysa, saan man atila pakibibiyangam si kanana labang? Awan karbangam nga agdamag-damag. O siyosera. Ay, hey, suray, Ma'am Angelay. Ang mariribu ka na klangamay. Kasta ngamin, dagiti chismo sa akaskan ka. Mariribukan da no awan ti chismis da. Saan ba't, ma'am? Alaing kag trabahon. Ayabam ni Monray tatulungan na ka. Agpag na pagnaat dito mansyon. Likmut at tintero a mansyon. Takitaat no kasanon to ti pamayak. No ilako. Wan no saan. Ay, sus. Una yan ni Ma'am Angela. Nakaminis ka sa nakasapatos itinangato. Kat adalaang ba't dito'y mansyon? Sana ingato-ngato ti timid na. Sa agkinikin niya magmag na. Ano? Pagbaga na magkit di tasiksikan na pintas. Napudaw pa'y ni Ma'am Angela. Kanatayan. Ay, mariribo ka na ka talaga. Oo, kasano kumangay ang makapagkasardakin ni Munray. Kat agkabsat damot iti ina. Nawagat ni Munri itay, panyang. Kahit kumusta ka noon? Apay ajak makontak ni Lovely. Ay nawaw. Kunamat ni Munray ang nadadaal ti cellphone ni Lovely. Anya? Ay nawaw. Ay, awan ti rumpang pagdanagan tayaw. Tanaragsak mo't ni Munray di nakasarita. Katawa, ay nawaw. Uri saan mo't ang nakakatkatawa ti bagbagak katawa. Iso ang naragsak panyang. Kasta ka di. Apay ngay. Di nakamot pinastrek ni Madam Ariela ije mansyon ako nam. Diyak amua iti dayjeng Ariela. Sang kaulit na asaan ko kano akab-kabagyan ni Munray. Iso nga awan kano ti pakibiyangag kinkwana ay nawaw. No siya ti masuron. Iparupak kinkwana adaktakil ti karbangak kin ni Munray ngam isaw. Malyong. Angam sa anak mo't nga rod atorpe panyang ay nawaw. Adamat nga rod panunot ko ay nawaw. Diyak kayat atutupan ni Ariela. Tasaan ko akalibal ti panunot na ay nawaw. Mami. Oh, apay, iha. Mami, ada na si putak alalaki ako mikita dito mansyon. Ha? Lalaki. Asino a lalaki? Diyak mo, mami. Itay pa na si putak iti sangot ti mansyon. Kumit kita dito eh. Anya? Asino nga'y dayja a tao, Angeli? Diyak nga rod mo, mami. Mabit lang takasaritak ni Rocco. Ang mga nuag tatakaw, wanuhol dapper matay jay. Ang mga nuag sipsipot kat mga alalaang iti tiyempo amang serak dito mansyon. Ay, nakabot-bot ang mami. Sana bale. Ada ni Rocco. Awan ti rumbang apagbot nganta no kadwata ni Rocco. Ha? Naimbaglakit din taadda ni Rocco akadwata yu dito mansyon. At least, adda lalaki akadwata yu ditoy. Adda mangisakit kadata, iha. Mami. Di mapanagnagamitan na talaga akasapulan ta ni Rocco dito mansyon?
Huray saan mo amaawat ama ikadwa nga amam ni Rocco. Dakkelat ti maitultulong na kadata. Mami, saan man atila pang iturturungan nyo iti saritaan? Please? Ibidayo mo nanday di amang Rocco ako nak. Ala, mapan kayon iti ayan na, Mami. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nilabang di palot puta, Mariela. Anya, apay anilabang. Una, tadanadlaw ka sa balikan kuha na idinaminsan nga aldaw. Ha, anya dayta? Naalikudag dagiti matan. Anya, Kasla da sipsiputan na dito yung mansyon. Kasla sipsiputan na ta amin nagaraw tayo nga amon. anya, taapay mat, Rocco. Diyan ka mo Ngam, amangan mo't nukadwa na dahil alalak. Anya, Awan ti makukwarta dahil alabang. Ano tamom? Amangan nukadwa na dahil alalak. Amangan no binilin na nga umay agpaliiw tapno umay na tayo holdapan dito yung mansyon. O sige, kasaritak manday jay, alabli. Grabe kayo, madam. Oray mangurkurang sakmet akit saan kong ugali ti kasta. Ay jak may turad ka karamid iti dakas iti padak a tao, madam. Ha, siguraduam laeng labli. Ta oras ang mapanagnakak nga dadaka sa planom. Delikado ka kanya. Ay na ma'am, ulitag. Oray pa'y nga taag dil akon iti asayn. Jak to maiturad ka karamid iti saan anasaya at iti padak a tao. Oray kasta asandak asusweldoan. Awan planok amang hold up ka na kayo, madam. Rombang laeng. Ta si kamot lang ti madaksan no aramidam ti kasta. Grabe, madagita nga amaw. Nalabusdan, pagbalinandak pa yan ahol apar. Ay, nagalas at talaga ti panagkikita da iti padada a tao. Inton kwan, pinaypaysok lang arudan. Saan? Jak may turod tagaramid iti kasta. Pulos mo't ah. Oh, Monray. Apay alimlim tagda kita matam. Nagsangit ka? Una, takasta kayo mat ngamin, manang Anjili. O, apay manan aya? Iyagyo ko mati cellphone ko, tadawagak. Saan? Amok tumutlaang no asino ti awagam. Awagam ti rupat kwarta no biyam. Apay ngamin nakasta kayo. Zandak lang arudan na parwaran dito yung mansyon. Paritandak pa'y nga gigamit ti cellphone. Wen, taado dagiti rupat kwarta iti aglawlaw mo amang alman iti kinabaknang mo. Ha! Rumbang ko mga min ani mami ti pakaipatawidan ti sanikwaday di papam. Taasawa na mat ni mami. Kukuayo lang ti sanikwa, nukasta ti kayat yo. Oh, kastamat lagayam. Di umanugot kan, tailako tayon ti sanikwa tayo. Saan nga rod mabalin? Tagungat ni Papa. Kasano ko mga agungat kat natayon. Basta, agungat. Na Alahan yung ti sanikwa. Kukuayo lang. Basta saan yung ilaklako, tagungat ni Papa. Ay na, natangkan at talaga ti ulong. Please, itad yung ti cellphone ko. Ay saan? Agsagana kakit di, taurnusan tayon ti panagkalaysata. Saan nga rod mabalin? Awan ti agkasar nga agkabsat, manang Anjili. Saan ta nga agkabsat? Agkabsat ta, tamay-may sa ti inata, manang. Saan mo akapkapin ano ni Mami, Monray? Ha? Wan, Monray. Saan da ka akap-kapin ano? Saan kayo nga agkabsat ka ni Anjali? Iso ang mabalin nyo ti agkalaysa. Mama? Di nakawagan iti mama. Kunak lang arudan. Saan ka nga anak? Naawatam? Apay nga yagas tamot tanti bagbagayo, Mama. Di nakawagan iti mama. Awagan naktulang iti kasta. Into nalpasan ti kalaysayo iti anak ko. Ha? Pudno ka diti bagbagayo? Wan nga rod! Tagulit! No sana si Katinak.
Sino nga, Rod? Awanan! Nabayagan anatay ti inam, Monrey. Imon una anatay, ngam ni papam. Anya? Kan maysa. Di mon amuan ti kinasya sino na. Tadrag adik ti inam. Managdakdakas. Agtatakaw. Binaybayan na ka. Iso nga awan kwenta na nga ina. Iso ang nadusa, nadisgrasya, kat iso ti impatay na. Anya? Iso a demon panunutan ti ina. Sana bale, tano agasawa kayon ton kad ni Angeli. Ibilang kan tumatan nga anak ko. Iso nga ita. Mabalin yon ti agkalay sa kan ni Angeli. Tanaamwamon ti kinapudno. Awanan ti lapad, Monrey. Ikasar mo ti anak ko. When? Kasanon ti girlfriend ko. Bye-bye amon dayjay. Taluklukwen na kalaang dayjay. Kwarta laang ti kinayat nakan ka. Basta ni Angeli laang ti asawaem. Awanan ti sabalipay, Monrey. Agdan sa matandakas nga inaramid da iyaw awer ka. Matanagan at panyang. Awan sa matri di mansyon ay nawaw. Adda ni Monrey ije mansyon. Malyong, di ka madanagan. Ha? Kasano nga amang panyang? Naawagam ka din nilablay? Agwa, adda binaon ko anapan nagpaliiw itya. Anya ay nawaw? Sino ti binaon mo? Anyat madamag ay nawaw? Basta, amok. Ang saan unay anak kapaliiw tanakadlaw ka no da Madam Ariela. Iso ano mayat ka? Kuyugan nak tamapanta ije mansyon. Ay nawaw. Kuha, nagapuak nga rodin ije panyang. Ngam di nagtinastrek ni Suwapang Ariela ay nawaw. O di agpakpakaasit naman. Ay nawaw. Ay. Sapay medyo nasakit pa iti sakak panyang. Ay nawaw. Ay, into namin sa langay. Parang may sumusunod sa akin. Pero wala naman na. At na nakita ka lalaki itay asumarsaruno sa akin. Pero hindi ko naman na sila makita. Ay, adaytan sila bang? Ay, agsakaya ko. Tama pa na kung ije bantay. Oh, ups! Hey! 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 Manunahal daw, anadlaw ko dayta. Kasla damang sursurot, akanayon kanya. Masapol nga gradang ako. Mag-ingat ako. Ay, ang mga nadagpang panggap itidaka sa akin. Delikado. Ay, parbangon na pala. Ay, masapol ang masapak asumalog ita. Tapno maisabat ko, dagiti order ka, dagiti... Ikaw ito yung nagkiti mo! Di kang tignan si Talos! Anak ko! Ala! Bakit naman ganito? Bakit? Anong kasalanan namin? Sasan niyo daw! Ay, wag naman po! Wala akong kasalanan! Cleopatra, please. Ang pagpakasak. Tumpalam timbagak ka. Pero, paano na ako, Rocco? Ako lang ang mabalot. Dapat
tapno mabalog ta adwa. Kaasi talaan. Nasaysayat no nawaya ti may sa kadata. Tapno masuportaran ka ito unang ti pagbaludan. Basta ibaga masika ti utak ti amin. Ikarik Cleopatra, saan ka baybayan? Basta aramidom ti imbakak. Ano tamamog nga abogado? Aramidom ti amin nakabalag tapno makarwar ka ti pagbaludan. Paano na ito? Paano na ako? Ulit Cleopatra. No duwata mabalod, agbanag ta nakakaasi. Iso di nakiramraman, tapno masuportaran kan matulungan ka. Okay? Roko! Sakti makamukan ka, Cleopatra. O sige, ikaw ang bahala. Basta huwag mo akong baybayan, ha? Wen. O sige, taumayak dita, itamat laan. Napanan ni Sir Roca. Ay, madlaw nga aburido api manaw. Isara madagos na gate na nalabang. Un, ma'am! Talaga nakasipot lang tadagi ti amo, mi kada kami. Padlak mo matlang ti gate. Un, ma'am! Kampay iday, ipadlak ko. Nung saan kong ilakta ito. Tapno makarwarak no madamdama. Yan mo itong ba? Un, ma'am! Umayang! Agsagana ka, Angeli. Tainton bigatan ti kasaryokan ni Monray. Wan, mami, nakasagana akon. Ni Monray ti parikot. Saan aparikot tayo jay? Siyak, ti makaamukan kuan. Pakipot ti Jas ti Monray. No di nakayat na ikalaysa, nakarkaro pa'y ajak pagan ano ti makiasawa kan kuana. Yak! Ala. Aganos ka pa'y laeng iha. Naimbag tula numalpas ti kasaryo. Maaramid tayon ton, ti kay kayat tayo. Wan, mami. Agpay sungat ati bagbagad ang mamakanyak. Nanalabli. Yak amu, un siguro amon ray. Iso siguro anauyong daken ka. Kasaan da ka kabkabagyan maraw. Nagsakit din amuak, nana. Jak pulos impagaro pakastoy ti mamuak. Ala, di ka unay agladladingit wan. Tamangan lo agsakit ti barukong mau. Nana. Jak kaya ti makikalay sa kini Manang Angeli. Ay na, awan ti maaramidan da no talaga adi mo kaya. Mabuti ang akmat kini mama. Amangan nuan niya ti aramidan na kanyak. Ray. Nanalabli. Tulungan nak. Taglibasak. Mami, awan ni Monray iti silad na. Anya, napananangay, kat masapa tayo arumwar ita. Tsaka mo, mami. Saan ka no nakita ni Nana Labang? Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.